Әуелде қымжағанда бол, содан кейін жетіп үлгетті. Бір жығасы болды. Дейтіміз, тек қара дейін сау болсын, басын аман бол, осы ұстаймен бірлік әртай, Алла дейін сау қойсын. Жаңа айттым ғой, дейін сау қойса бәрі болады. Осы сол үшін алып қойған. Көп айтатын едім, бірақ толық қойған. Той шауы бәрімізге де той құтты болсын. Ал жаңғырша, олай мына бүгінгі қуаныштарымыз аман болсын, 70 жастарымыз құтты болсын. Сіздерге деніңе саулық, басыңа амандық тілеймін. Мынау балдарыңның немерелерін қызымның рахаттан осы балдардың рахатынан бойына жүре беріңдер, жасын жаса кете беріңдер, Алла тағаланың берген жасын жасай беріңдер. Ал құрметті қалайық, мынау отыр басыңыз тойға жиналып отыр. Аяқтан міне аяқтан жиналып, ал жаңғырыш жолдай тойларың құтты болсын, тойларың той боласын, жастарың құтты болсын. Бала болып бітіріп келіп жатыр, жаңалықтарың бәрі құтты болсын, той той боласын. Ал енді жаңғырышты бағанадан бері айтып кеткен адамдар бүкіл өмірбаянын бәрін түгел айтты, оған тоқталмай. Бүгінгі жанында жаңғырыш енді онда екеу жарданғап жақсы. Мұндай сияқты бізге келін келіп, жолдас келіп, мына өнер ұрпақтарын жайып, жаңа әдемі бес пар болып бәрі шығып жатыр. Қандай әдемі. Ал енді жаңғырыш жолда екеу алма кезек 70-ке дейін ауырып қалдым, ауырып қалдым да алма кезек қорқытып келдіңдер. Енді әрі қарай 80-ге қарай ауырмай, байынсара жатпай, мақты денсаулықпен не қылыңдар. Тойларың той боласын, аман сау үшін болайық. Манадан бері айтып жатырмыз, мынау 70 деп жатырмыз, 71 деп жатырмыз. Толмағандар бар, қатарымыз толсын, қатарымыз сиремесін, аман сау үшін болайық. 70-ге келейік, 80-ге келейік, әркім енді өзінің Құдайдың берген жасын жасап, қатарымыз сиремесін демекпін. Той той боласын. Құрметті ойындықтар, барлығымыз бір керемет тойға келіп отырмыз. Әулетімізде, Қожығай әулетінде, соның ішінде жаңғыршының әулетінде керемет той бар. Бүкіл бәріміз сүйсініп, сендердің осындай бала шағаларымен ортамызға әдемі, сәнмен, мәнімен, немере, келін, қыз, күйеу бала болып шыққандарына біз сондай сүйсініп қарадық. Тіл көзден аман болыңдар. Жаңғырыш ұлдай сіздер бақытты жансыңдар. Себебі ұлды ұяға, қызды қияға қондырған әулеттің бәйтерегісіңдер. Лайым солай бола берсін. Осы той той жалғаса берсін. Балаңыз үйленсін. Айтпақшы, баламыз диплом алып жатыр туу Алматы қаласынан. Дипломы құтты болсын. Бір баламыздың пішпесі болды дейді, ол да құтты болсын. Ал той тойға аласын. Енді біз сендермен мақтанамыз, сендермен қуанамыз. Осындай досымыз барына, туысымыз барына қуаныштымыз. Алла тағалаға мыңдаған алғыс. Енді мен осы күні ойланып, түн ойланып, қайнымен келдім әрі достарымызға арнап бір өлең жолдарын жазып келіп едім. Соны оқуға рұқсат етіңіздер. Құтты болсын қуанышты күніңіз, бақытты боп шаттық өмір сүріңіз. Жетпістің де асқарына жетіпсің, енді жүзге құлаш сермеп шығыңыз. Жария боп жақсы атын ел жұртына, келесің үлгі болып барша жанға
жүрегі аузын ашса көрінетін олдайдай жан жағында сүйенетін қалыбын адамдықтың бір бұзбадын ұяңнан түлемішті ол қыздарын неге осындай аңқылдаған мол несіне тілейміз сарқылмаған. Енді мына микрофонды пайдаланып осы қыздардың атынан бір жаңғышы бізге тапсырма деп еді, ұлдайға бір күшті өлең шығардым деп, сол өлеңді жаңғышының атынан орындайын. Мәссаған жаңғыш әжеміздің шығарған сөзіне әдемі ән ұлып айтып береді екен жеңгелер келіншектер. Кіріпна жоға жақта ағалар.
Ağızdan bir sürge ösüktük. Birge yenge ettik. Mardan bir bağıtın bir ayı dağıtık. Yenge sizin bir kısık bir tınırla ayıp ödeyim. Esinize kalan zeyninizde barışan. 80 yılları bağıtın. Esinize mi? Yıkılımız. Sen aptalarda samasal ayasın. Bağıkan vaxtı kazıkan. Yeriz, kambaylar jürü var. Men de sondarımın. Yıkılımız senin başlarından şaq zeyninin. Nostar başa bar. Yıkılımda jürü batırmasın. Esinize mi? Akımda o esine tüken var. Bir жарты урматтыкка соосу келгенде келеди. Алдымыздан бир кийиктин өтпөсү бар баласы. Күк күлүп кеттик, сенин жүрөң жолсуз кеттик. Бирокта мен айтып, сатпа саматы боюнда жок. Радиодан мына сабак кеткен билем. Соосу келгенде барса комбайнер төттүрөт деп сенин машинаңа жатабыз. Комбайнер төттү жүрүп турган, давай деп тиедедим. Күлкүн жолма бир комбайнер кетти сенин машинаңа жатабыз. Ал мен сол эсинде мен мактаган сенисинде бар ма жаке? Ayrıca kurumiyette konaktır. Bugün Jambırsız'ın 70 yaşında dünyaya batır. Jambırsız'ın bakta batır, makta batır, benimle makta batır. Sürgün cümün berdik. Çöp çıkmaz. Onun yerinde adam kalıp oturman ben olsaydı yoruluna. Şimdi bayattım. Gençek. Ne aldı? Jastan jastı tolerin. Bakıttı bol. Ay yanmışım ne deşe bu ne? Öldürtte sen ben ne işim verdi. Badarın kızım gör. Aman bol, sağ ol. Tıp, bozunda jastı jastı jetip. Jit şaş yaşam attım badarına. Kuk kuk rahmet aydım. Badar jastı. Rahmet aydım da gerek. Al yanmışım ne bakmadım. Kadın mı mamaysa kanda yeten. Ya kurdum ben. Bu gün kamadın anda kan tüket mi? Anda kan tüket mi? Ama bunu da savundur al. Yürüye olsun. Ah, kürbette tuhaç kav. Bugün ben. Kocası bakkan kavga. Onda bir rahmet. Koydun seni de. Yanışı sen. Ma yetiş yaşı kutlu olsun. Yaştan yaşa yedi ver. Ya aman çık olsun. Bana şahını kızımı gör. Ma şeyde de sakatlar iki ayrı vakti. Kulaşka doğru acaysın. Onda yine bir gün gerdi. Ya dur. Ömür yaşları uzak olsun. Bir dert seni oğlum. Alayda kürmetten tuvaşı kavur. Şanlı şolday. Ağayın turistları, ağırları. Bardağı, bugünkü toylarım kutlusun, toylarım toylarsın. Na bardağıma rahmet edin, nanday, papasına toy jasavatkan. Al endi jambışı tuanına kutlusun, dengenin sağ olasın da ekiminin. Allah'ın bir de jasın jasap jürüverinizde, na körüngen bardağına amrasın, sonra kızını görüngdir. Nemere görbatsındır, şöbere görüngdir. Aşkındarın aşık olsun, bayrajerine kaşık olundar. Әтайым ұстай тек тойда сақанда кезесе, барша қауылға тегден сауық дейм, амандық дейм. Көрден бейнетіміз тек той болсын. Сосына бағдарды оқуы өтіп атыр, пішпе болып атыр, жаңалықтыр көп, бәрі де құтты болсын. Қазір көрден бір айтып берім. Құрметті бүгінгі қонақтар, шаңырақ келіп отырған мына көңіл бәріміз жүрді мына тойшы қауым жаңбышының ағайын тумалары ұлдайым екеуінің көрші бөлімдері бар балалары бар бәріңе құтты болсын той тойларың тойғыласын жаңбышы ұлдай мына бүгінгі 70 жасың құтты болсын дендерің сау болсын әр уақытта да осындай қуанышқа келе бергенде біздер енді
Tuncağanın en köp degen 15 şaqta jigittermin endi arasında jürmiz. Jan jaqtan kelip özimiz. Biraq endi bärini jigittär jaqsı eken. Әрде Tuncağanın qumı jaqsı ma, suu jaqsı ma. Bizde de aytıp tärbiye özden el eken dep aldı. Sonun içinde men ulday men öte jaqsı dost boldum. Ya jaqmış degen maga jalınat dep ulday bir qarap çıkmagan dep. Kärisi kekirip ketip turup aldı. Turışı qarayda. Bir kezde bilimge jalınat dep. Yeni bir kere kumben kaptı, jekis deyip desin. Artoy şıralım, ottağım kurdaşlarımız, joldaşlarımız, jekis bәрine de toylar kuttı bolsın. Biz birge jürdük, birge oynadık, balalarımızda birge ösirdik, kızıktın bәрin jaksı kördük, endi kıyındıkta boldı degen men. Bırak oğan bize önce tok, әйтеуір Алла тағаланың бірінші жақсы көзімен әйтеуір осылай жетістікке жетіп жатырмыз. 70 жасы құтты болсын. Достарым, сыйлығым бар 70 жасқа. Yabancıların bu da kapat koyacağım ben Jambırşı ağam rahmet ayıpas ayıpas Gülüm abba ben sizge bir padar gündüreyim. Hadi yapalım. Birge toylap, birg ötkizgen, jandagan jaşar, tağa kazan birg ötkizgen, qaydasın da dostlarım, dostlar dostlar, jürsün qayda, birge de oyşatırlar. Yeah.
Sağ olun da Allah'a emanet olun. Sizi başka yiyeceğiz.